Hoy en The Cowboys os traigo un unboxing de las Dunk Low Off-White Lote 1. Como todas Dunk Off-White, tiene bastantes cosas características como el doble cordón, el swoosh, en este caso plateado, y como no la brida. Luego la suela añejada y aquí tenemos el número del lote. Aquí tengo un ejemplar del lote 34. Y este es el lote que vimos antes, el lote 1. Es bastante similar, pero bueno, tiene muchos detalles diferentes. Este en tienda lo tenemos a 650 y este de aquí lo tenemos a 1000 euros. Decidme en comentarios qué Dunk Off-White os gusta más, el 1 o el 34.